Фыццӕгӕм декабры Цӕгат Ирыстоны йӕ тыхы бацӕудзӕн коронавирусӕй чи сдзӕбӕх, уыцы рынчынты реабилитацийы программӕ. Се нӕниздзинад фӕхъӕддых кӕныны фадат пациенттӕн уыдзӕн республикӕйы санаториты. Уый тыххӕй хъусын кӕны республикӕйы сӕргълӕууӕджы пресс-службӕ. Цӕгат Ирыстоны фӕллой ӕмӕ социалон райрӕзты министрад ацы азы кӕронмӕ радих кӕндзӕн 230 путевкӕйы цӕрджытӕн. Уыдон 12 боны дӕргъы дзӕбӕхгӕнӕн процедурӕтӕ цӕудзысты санаторий «Ирыстон» ӕмӕ Нӕзыхъӕды къохы. Путевкӕтӕ дӕтдзысты фидӕны аз дӕр радмӕ гӕсгӕ. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, ковиды фӕстӕ реабилитаци Цӕгат Ирыстоны цӕрджытӕн снысан кӕныны бабар кодта республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло.